Þetta er hús. Þetta er stórt hús. Þetta er einbýlishús. Einbýlishús. Það eru til alls konar hús. Það eru líka til raðhús, þar sem að mörg hús standa saman í röð. Hlið við hlið, raðhús. Og svo eru til parhús, þar sem tvö hús standa saman hlið við hlið. Einbýlishús, raðhús, parhús. Í húsinu býr fjölskylda. Í þessari fjölskyldu eru pabbi, mamma og 3 börn. Sonur, dóttir, systir, bróðir. Mamma og pabbi eiga 3 börn. Þau eiga 1 son og 2 dætur. Stelpurnar eiga 1 bróður. Í fjölskyldunni er 1 bróðir. Hann á 2 systur. Það eru 2 systur í fjölskyldunni. Systkini, bróðir og systir. Systkini. 3 bræður, 2 systur. Amma og afi. Amma er mamma mömmu eða mamma hans pabba. Afi er pabbi hans pabba eða pabbi hennar mömmu. Langamma og langafi. Langamma er mamma hennar ömmu og langafi er pabbi hennar ömmu eða pabbi hans afa. Þetta er blokk. Í blokk eru margar hæðir og margar íbúðir. Það er 1 íbúð á efstu hæð. Í húsinu eru margar íbúðir. Amma og afi búa í íbúð á efstu hæð. Þau búa uppi. Frændsystkin. Frændsystkin. Frænka og frændi. Hún frænka, hann frændi. Frændsystkin koma í afmæli. Frændsystkin leika saman. Hlið við hlið. Húsin standa hlið við hlið. Frænka og frændi búa í húsinu við hliðina á okkur. Ég bý við hliðina á búðinni. Þau eru nágrannar. Hlið við hlið heitir á ensku side by side. Hlið við hlið. Húsin standa hlið við hlið. Í húsinu eru mörg herbergi. Í húsinu er stofa. Þar er eldhús þar sem við eldum matinn. Þar er baðherbergi þar sem við förum í sturtu eða á klósettið og þvoum okkur hendurnar. Og það er barnaherbergi þar sem börnin sofa. Það eru mörg herbergi í húsinu. Þetta er eldhús. Hvað gerum við í eldhúsinu? Í eldhúsinu eldum við matinn. Við borðum matinn. Við vöskum upp. Og ýmislegt fleira. Við bökum.
Í eldhúsinu er ísskápur og eldavél, uppþvottavél og örbylgjuofn og margir skápar. Í eldhúsinu geymum við hnífapör. Hnífapör notum við til þess að borða með. Gaffall, skeið og hnífur. Hnífapör. Þetta allt saman heitir hnífapör. Við geymum líka borðbúnað í eldhúsinu. Borðbúnaður er diskur, glas og skál. Við borðum af disknum, við drekkum úr glasinu og við borðum úr skálinni. Úr skál borðum við graut eða morgunkorn eða súpu til dæmis. Í eldhúsinu eru eldhústæki. Í eldhúsinu er ísskápur þar sem við geymum matinn. Í eldhúsinu er eldavél. Þar getum við bakað köku og eldað mat, soðið kartöflur eða steikt kjúkling. Eldavél. Í eldhúsinu er oft líka hrærivél. Hrærivélina notum við þegar við erum til dæmis að baka, til að hræra deig. Í eldhúsinu er líka brauðrist. Þar getum við ristað brauð. Ristað brauð. Brauðrist. Hér eru eldhúsáhöld. Við erum með dósaopnara. Dósaopnara notum við til að opna niðursuðu dósir. Í dósinni eru kannski baunir eða tómatar. Þá þurfum við dósaopnara. Og á myndinni er líka ostur. Og við notum ostaskera til að skera ostinn. Ostaskeri. Þetta heitir ostaskeri. Til að skera ostinn. To cut the cheese. Upptakari. Upptakari. Við notum upptakara til þess að opna flöskur. Upptakari. Og á myndinni er líka ketill. Ketill. Það er hraðsuðu ketill. Við notum ketill til að sjóða vatn í. Ketillinn stendur á hellu á eldavélinni, á eldarvélar hellu. Í eldhúsinu eru líka fleiri áhöld. Hér er pottur. Í eldhúsinu eru oft margir pottar. Við notum pottinn til að sjóða mat. Sjóða kartöflur eða sjóða graut eða sjóða grænmeti. Við eldum matinn í potti. Hér er líka panna. Pönnuna notum við til þess að steikja. Við getum steikt egg á pönnu. Við getum steikt kartöflur á pönnu. Við notum pönnu til að steikja. Stundum köllum við hana steikarpönnu, panna eða steikarpanna. Á myndinni er líka sleif, trésleif. Við notum sleifina til að hræra í grautnum. Og pískur. Á myndinni eru 2 pískar. Við notum písk til að hræra í sósunni. Pískur. Þetta er stofa. Í stofunni
sitjum við í sófanum og slöppum af fyrir framan sjónvarpið. Að horfa á sjónvarpið. Í stofunni eru myndir á veggunum. Það er sófi í stofunni, það er motta á gólfinu og sófaborð. Fyrir neðan sjónvarpið er sjónvarpsskenkur. Í loftinu hangir ljós. Í húsinu er líka borðstofa. Þar sitjum við borð og borðum matinn. Í borðstofunni er stórt borð, borðstofuborð. Og í kringum borðið eru stólar. Á myndinni sjáum við líka barnastóla. Þetta er borðstofa. Þetta er svefnherbergi. Við sofum í svefnherberginu. Í svefnherberginu er rúm. Í rúminu eru koddar og það er sæng og teppi. Það er gott að leggjast á koddann þegar maður er þreyttur og kúra undir sæng. Svefnherbergi. Barnaherbergi. Hver sefur í barnaherberginu? Börnin sofa í barnaherberginu. Þar geyma þau dótið sitt og þau leika sér líka í barnaherberginu. Þetta er baðherbergi. Á baðherberginu er baðkar með sturtu og þar er klósett. Og þar er líka vaskur og fyrir ofan vaskinn er spegill. Stundum geymum við þvottavél inn á baði. Við getum sagt, ég ætla að fara inn á klósett, ég ætla að fara inn á baðherbergi eða ég ætla að fara inn á bað. Þetta er baðherbergi. Þvottaherbergi eða þvottahús. Við tölum líka þvottahús. Í þvottahúsinu þvoum við þvottinn. Í þvottahúsinu er þvottavél og líka stundum þurrkari. Og í þessu þvottahúsi er slá til að hengja upp þvottinn. Þvottahús eða þvottaherbergi.